Tanzania dumisha amani na mshikamano. Ni Atenis yumlonge pila ukazigo de chiti kongreso la unon fayone na Afriko kai finfine. Kanuni yen ni pli ol 300 africano esa chitie. La centnava uko okazis en Aitsotso. Aitsotso estas la Arusha Internacia Conference Centro. Venis multaj aŭtoritatoj al nia kongreso. La urbestro de Arusho ĉeestis la inauguron, ankaŭ vizitis kelkajn programerojn, kiel same reprezentantoj de la Ministerio pri naturrimedoj kaj turismo de la lando. Sed fine ni estas en Arusho. Uja en Arusho, homoj! Mi estas aparte ĝoja, ĉar al ĝi aliĝis 854 homoj el 66 landoj. Kaj de tiu nombro de aliĝintoj venis ĉirkaŭ 600 homoj, kio por ni ankaŭ estas granda kialo por ĝoji. Mi jam partoprenis al aliaj kongreso, aliaj universalaj kongresoj, sed ĉi tiu estas speciala, ĉar antaŭe mi estas en Afriko, sed mi ne renkontiĝis kun tiu multe da afrikanoj kiuj lernas Esperanto, junuloj kiuj estas spertaj kaj parolas la lingvon. Kaj por mi estis nekredebla sperto babili kun esperantistoj ekzemple el la urbo Goma en Kongo Doro. La urbo nomon Goma mi konas el novaĵoj, ĉar tie okazas milito en la proksimeco de tiu civila milito kaj ke estas amaso da fuĝintoj kaj ke en tiu urbo kreskas vigla Esperanto-movado de junaj personoj kiuj volas fari ion por interkompreniĝo. Do mi neniam eliris de mia lando, sed per Esperanto mi alvenas en Tanzanio, kaj estas mia unua fojo eliri de Kongo. Do mi estas tre dankema al Esperanto. Evidentiĝas ke pli ol 300 junuloj partoprenis en ĉi tiu kongreso kaj jen la nova forto por antaŭenpuŝi la movadojn en Afriko. Fakte estas imprese vidi ĉiom da junuloj tie. Do tio estas momento kie Afriko renkontiĝas. Hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Karibu Tanzania, hakuna matata. Karibu Arusha, hakuna matata. Karibu Tanzania, hakuna matata. Karibu Arusha, hakuna matata. Na watu wa Burundi, hakuna matata. Na watu wa Burundi, hakuna matata. Na watu wa Kongo, hakuna matata. Na watu wa Germany, hakuna matata. Na watu wa Tanzania, hakuna matata. Hey, hakuna matata. Hey, celebrate, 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 celebrate. Let's go. Jump, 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 jump. Estas tre interesa kongreso, kiu tute similas al la aliaj kongresoj, kun 6 ĝis 8 paralelaj prelegoj kaj plej diversaj koncertoj kaj ekspozicioj kaj debatoj kaj tion ni konas de ĉiuj ukoj kaj tio okazas ĉi tie ankaŭ. Mi nome de la Ĉina Esperanto-Ligo prezentas la Esperanto-movado en Ĉinio kaj poste ankaŭ ni aranĝis tre belan fotoekspozicion Bela Ĉinio kaj Bela Tanzanio. Esperanto estas tre grava por la virina agado, ĉar Esperanto estas ŝlosilo
por ni ciui kuraĝigas nin agadi, labori. Antaŭe virinoj ne povus paroli antaŭ la publiko. Esperanto mi ŝatas tre multe Esperanto, ĉar ĝi donas rajtojn al virinoj sin esprimi. Ankaŭ mi povis prelegi por la unua fojo dum Universala Kongreso. Kutime estas oni diru ke la Esperanto-junulara movado estas tre Eŭrop-centra, kaj mi mem estas ekster Eŭropo, kaj se mi povas esti aktiva membro en TEO, mi kredas ke ĉiuj ne-eŭropanoj ankaŭ povas esti aktiva en TEO. Mtu anafanya kitu kupitia lugha yake, unaweza kufundisha hata kweli Kihindi. Estas parolanta. Mi ĉi tie faras instruadon de Esperanto pere de la Swahila, ĉar mi ĵus verkis lernolibron de Esperanto pere de la Swahila. La Swahila fariĝis tre grava en Afriko pro tio ke la Afrika Unuiĝo ĝin elektis kiel unu el la afrikaj ĉefaj lingvoj. Esperanto povas kuniri kun la Swahila por efike ankaŭ implikiĝi en Afriko. Estas la rolo de la regiona lingvo ĉi tie, la Swahila, ĉar ĝi estas lingvo kiu estas parolata en pluraj landoj de Orienta Afriko. Do ĝi estas internacia lingvo kaj ĝi estas afrika lingvo. Do la Swahila estas tiom fascina ke ĝi ligas la landojn ĉi tie. Ni dansadis, ni ridegis, tiel mi povas diri, kaj estis mia unua Universala Kongreso, do mi devis ĝojiĝi. Mi pensis ke Esperanto estis por lingvoj, sed ĉi tie mi lernis kaj Esperanto estas granda movado. Ni vidis multajn homoj, kiel venas de multaj landoj. Do tiu mixo okazas tre bone, tre harmonie, kaj la bankedo estis kompreneble mirinda momento, ĉar ĉiuj povis partopreni. Kuni sentai for flugu kun esper tanzu kuni regu justezo for la souffert kantu kuni sono musico sen colère penu kuni laute kantu ni por liber kantu kuni sono musico sen colère Tanto kuni, regu justezo for la souffert. Tanto kuni, sento il flugu kun esper. Venu kuni, laute cantuni por liber. Ah, la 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 la. Ah, la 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 la. Tanto kuni. Ore bevini honoras vin Afrique. Un favor en la cor, mi picantas fin. Ore bevini honoras vin Afrique. Le matin, gis vesper, la tanta moi vivas por Afrique. La uteni cantu hey, nia musico kun gioio kaj esper. Mi miras, ĉar mi surpriziĝis kiam mi vidis diversajn lokojn turismajn. Arusho estas tre bela urbo. Ankaŭ pri la turismaj aferoj kiuj estas ĉi tie, do mi trovis multaj mirindaĵoj ĉi tie. Ore de vini honoras vin Afrique. Ole le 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 le. Kantu la befato besigas la homoj ni iru sur vojo humana kaj ole le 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 le. Vivu Afrique. La uteni kantu hey. Oh, gaeli dantu oh yeah. Lauteni kantu hey hey. Gaeli dantu oh yeah.
papera, ujo, troviĝas toĉemizo, kiu travivis incendion, aŭtincendion kontrolbaza prezo je 5 euroj. Krome alia nebruligita toĉemizo omaĝe. En la mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta voco. Attendu pro tio. Oh, Esperanto! La congreso fakte por mi pasis tre rapide. Do mi esperas ke ĉi tiu kongreso ne estu la nura kongreso en Afriko, sed la komenco de aliaj venontaj kongresoj en Afriko. La Brogno sur maro de Afriko. Vidi kiom da homoj, kiom da nacioj estas ĉi tie, tio plifortigos tiun emon de Esperanto kaj malfermos al niaj junuloj vere interagi kaj daŭre resti la movado. Ni atendis multajn jarojn por tio, pli ol jarcenton, sed finfine ni kongresis en ĉiuj kontinentoj kaj en ĉi tiu kontinento, kie ni vidis viglan junan movadon kun spertaj parolantoj de la lingvo kaj kun komencantoj kiuj entuziasmiĝas kaj deziras daŭrigi sian lernadon de nia internacia lingvo. Kaj nun por mi, ni havas tiun kongreson, kiu montras ke fine Universala Esperanto-Asocio estas plene universala. Esa signo de rekono de la klopodoj de afrikaj esperantistoj. Do ni dankas al niaj amikoj kiu vojaĝis por veni subteni tielmaniere la movadon en Afriko. Mi tre ĝojas, ĉar ni ne esperis ke venos tago kiu ea povas venigi uko en Tanzanio aŭ en Afriko. Mi gratulas al ĉiuj kiuj helpas la pluvivigon de Esperanto, ĉar sen instruistoj, sen varbantoj, Esperanto ne povas pluvivi. Do morgaŭ estos la fino de ĉi tiu unika unua kongreso en Tanzanio. Mi povas diri ke ni sukcesis. Certe memoraĵoj estos pozitivaj pri Arusha, certe, por ĉiuj. Kaj mi komprenis certe ke Esperanto ne estas falsa lingvo, sed estas vivanta lingvo. Ĝi estas unuiga lingvo, per ĝi ni sentas nin fratoj. Por esti preciza, mi eklernis Esperanton ekde 1987. Ekde tiam mi neniam partoprenis Universalan Kongreson. Tiu ĉi kongreso estas vere por mi granda kaj grava. Do mi dankas Uean por la fakto ke li partoprenigis min al la kongreso. Mi nun deklaras ĉi tiun 109. Universalan Kongreson de Esperanto oficiale fermita. Bonvenon al la 109. Universala Kongreso de Esperanto en Arusha, Tanzanio, de la 3 ĝis la 10 de aŭgusto 2024. Yes!